finito el secondo round. 4 secondi. Vai, Linda! Anche soto montante quando vieni! Vai! Vai, Linda! Vai, Linda! Ok, fine del terzo e ultimo round. Signore e signori. Signore e signori, questo incontro viene assegnato ai punti. Vince